Assalamualaikum, selamat sejahtera semua murid-murid. Kita sambung lagi pelajaran teori musik. Kita pada kali ini, jadi cikgu mengajar teori ini, cikgu akan menggunakan alat-alat musik supaya murid-murid lebih paham apakah kaitan teori itu dengan alat musik, dengan praktikalnya. Jadi di sini di depan saya ini, alat ini ialah glockenspiel, ya, glockenspiel atau xylophone. Jadi alat ini alat musik yang boleh dibeli di mana-mana. Harganya lebih kurang 100 lebih. Secara online pun ada jual. Saya tengok di Shopee pun ada berbagai-bagai jenis glockenspiel. Tapi ada glockenspiel yang tidak ada ini, ya. Dia satu baris saja. Di sini ada baris sharp. Di sini ada key yang natural. Jadi kalau ada yang mau berminat membeli untuk bermain alat ini, beli yang ada natural dan ada sharp. Kalau yang dia ini saja itu, dia itu key natural, itu untuk baby, untuk budak-budak yang terlalu kecil, untuk main-main ketuk-ketuk. Jadi ini glockenspiel yang sebenar, ya. Ini glockenspiel yang sebenar. Jadi untuk pengetahuan murid-murid, glockenspiel atau xylophone ini mempunyai sistem yang sama seperti keyboard, piano, melodian, semua yang mempunyai papan nada. Di papan nada dia ini seperti juga sama seperti piano atau keyboard atau melodian. Cuma kedudukan ini dia jauh. Kalau piano dia punya hitam sampai sini. Ini dia punya sharp, flat. Key yang hitam ini jauh sedikit, ya. Jadi alat ini dimain secara diketuk. Ini pemukul dia, ya. Nah. Oke. Itu cara dia pukul. Pemukulnya ada dua. Jadi alat ini bukan saja boleh untuk bermain melodi, tetapi dia juga boleh mengiringi lagu. Ya, seperti piano, keyboard, gitar boleh mengiringi lagu. Alat ini juga boleh mengiringi orang menyanyi, maksudnya. Boleh mengiringi lagu. Bukan saja bermain melodi. Ya, seperti contoh, kita main lagu. Itu main melodi. Jadi kalau kita mau mengiringi dia orang menyanyi, itu cara saya main untuk chord dia punya untuk mengiringi lagu, melodi. Jadi tapi pada kali ini saya bukan mengajar cara bermain, tetapi saya nak ajar teori. Saya cuma memperkenalkan alat ini, melodian. Ada dijual di mana-mana. Harganya 100 lebih. Boleh memainkan melodi, boleh juga mengiringi lagu, sama seperti gitar, piano, dan keyboard, ya. Saya pun kalau saya mengajar, kalau saya malas bawa keyboard, malas bawa gitar besar, saya akan bawa ini saja untuk mengiringi murid-murid menyanyi dan mengajar teori. Oke. Jadi itu nanti di lain masa saya akan mengajar cara-cara bermain ini juga, tapi pada hari ini saya akan mengajar teori.
Baik, pada pelajaran yang lepas saya telah mengajar mengenai bunyi dan oktav, ya. Bunyi pada alat muzik. Suara manusia juga, penyanyi itu adalah bunyi. Macam semua bunyi adalah sound ataupun bunyi. Jadi teori muzik ini kita belajar note, belajar apa? Yaitu note itu bagaimana kita menulis bunyi. Kita biasanya menulis nombor, menulis perkataan, ya, menulis karangan, menggunakan nombor, kita gunakan nombor kalau menulis nombor. Kalau kita menulis karangan, kita menggunakan huruf-huruf abjad. Tetapi bagaimana bunyi itu ditulis? Bagaimana lagu itu ditulis? Lagu, kalau kita tulis ini kata lagu, lirik lagu itu boleh menggunakan huruf abjad. Tapi bagaimana menulis bunyi? Misalnya saya mau tulis bunyi ini, bagaimana nak tulis? Sebab itu kita belajar notasi musik. Gunanya untuk menulis bunyi. Okey, ya, itu. Kadang orang tidak faham. Orang kita apa guna belajar not, apa guna belajar teori musik? Gunanya ialah untuk menulis lagu, menulis bunyi, supaya not tadi boleh, bunyi tadi boleh dimainkan oleh pemain gitar, pemain piano, pemain keyboard, pemain drum dan sebagainya. Okey, itu ya. Jadi saya ulang balik pelajaran lepas. Oktav ialah 8 bunyi, 8 not, ya. Yaitu dari F ke F, 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey. Misalnya dari C, ini C ke C ada 8 not. Ini juga satu oktav. Jadi kalau pada pelajaran yang lepas cikgu telah menggunakan melodian, ya, sama juga. Ya, saya ambil melodian. Lihat di sini apa bezanya, sama saja, ya. Di sini F, di sini pun F. Di sini ada 3 yang hitam, sini ada 3, sini ada 2 hitam, sini ada 2 juga, 3 2. Jadi pada melodi ini 2 oktav lah, lebih kurang 2 oktav. Tetapi melodi ini ada berapa oktav? Okey, dari F ke F 1 oktav. F yang sini ke F yang sini 2 oktav. Kemudian ada berapa not lagi? 1 2 3 4. Betul-betul glockenspiel ini betul-betul dia 2 oktav setengah. Sebab 8 dari sini ke sini 8, dari sini ke sini 8. Ada 16 key. 1 oktav. Dari sini ke sini 2 oktav. Di sini lepas tu ada lebih 4. 1 2 3 4. Kalau ada 4 lagi berarti 3 oktav. Berarti ada 4 dari sini, berarti 2 oktav setengah. Glockenspiel ini 2 oktav setengah. Okey. Ini F. Saya ulang kali balik. F, di sini G. Ini bunyi F, ha? Ini F sharp. Ya, ini F sharp. Ini F sharp. Sini note G. Cikgu ulang balik. Bila di sini F naik setengah ton, lain bunyi dia. Inilah bunyi F, ini bunyi F sharp. Jadi F key yang hitam ini dinamakan juga dengan G flat. Sebab di sini G. Ini G. Sini dia turun setengah ton. Kalau G turun setengah ton jadi G flat. Kalau F naik setengah ton, F sharp. Samalah dengan G. G ini G sharp.
Bezanya ini dengan ini bunyinya, beza bunyi ini G dengan G bezanya setengah ton ya. Ini dari sini beza bunyi di sini dengan di sini ialah 1 ton. Kalau di sini ke sini setengah ton. Ada beza bukan? F ke F sharp setengah ton. F ke G 1 ton. Ya. Sebelum cikgu ajar ini, cikgu nak ajar dulu mengenai pitch ya. Pitch itu ialah ketinggian bunyi. Ketinggian bunyi. Maksudnya setiap key pada keyboard atau pada glockenspiel, setiap key itu mempunyai pitch yang berbeza. Tengok. Ini lebih tinggi. G lebih tinggi daripada F sebanyak 1 ton. Ya. F sharp lebih tinggi setengah ton daripada F. Okay. Nah, naik setengah ton. Dari sini ke sini setengah ton lagi. Naik setengah ton. Dari sini ke sini naik lagi setengah ton. Tetapi kalau dari sini ke sini dia naik, pitch dia naik 1 ton. Pitch. Okey. Ya, dia punya ejaan dia PIC atau dalam bahasa Inggeris PITCH, pitch. Kalau kita dengar selalu di TV pitching, itulah pitch. Pitch ialah ketinggian bunyi. Ya. Bunyi ada tinggi ada rendah. Nah, misalnya F di sini. Sini F juga. Tetapi F di sini tinggi, pitch dia lebih tinggi daripada di sini. Tak sama. Ya, kalau kalau saya main do re mi fa sol la ti do, ni do nah, beza do ni do tinggi do re mi fa sol la ti do. Okay. Jadi kalau itu menaik, ascending menaik ya. Kalau menaik, kenapa cikgu pakai ini? Karena cikgu pakai tangga nada F major. Kalau cikgu pakai C ke C, cikgu akan pakai yang putih semua. Dari C ke C adalah key natural key. Jadi kita boleh pakai yang putih semua. Kenapa cikgu kalau F major, selain daripada C kita akan melibatkan key-key yang berwarna hitam itu. Nanti saya akan ajar itu dalam tajuk tangga nada ataupun key. Jadi yang penting hari ini tahu pitch ada tinggi ada rendah. Jadi pada glockenspiel ini semakin ke kanan not itu semakin tinggi dia punya pitch. Okay, itu pitch ya. Kalau G, kalau dari G kalau G pula saya akan pakai F sharp supaya bunyi do re mi fa sol la ti do itu betul. Kalau pakai ini tak cukup. Nah, sumbang. Itu tangga nada G major mesti menggunakan F sharp. Jadi menaik dan menurun. Itu pitching dia menaik, menurun tadi yang saya main. Okey. Alihkan dulu ini.
Jadi untuk menentukan pitch, kita mesti ada balok. Ya. Balok. Jadi staff, balok, BALUK. Ini dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Inggris dia punya ejaan STAFF. Penting juga kita tahu bahasa Inggris. Atau ada ejaan lain dia STAVE. Jadi kalau kita jumpa ni balok, staff, sama saja. Yaitu balok ini ialah 5 garisan selari. Saya lukis garisan. Saya lukis garisan. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. 5 garisan selari ini dipanggil balok atau staff. Balok. Balok lah dalam bahasa Melayu. Tapi kalau kita ikuti peperiksaan yang standard dalam bahasa Inggris. Oke. Inilah garisan kita kira dari bawah. Oke. Kita kira ini garisan, kalau kita mengira balok ini kita kira garisan dari bawah. 1, 2, 3, 4, 5. Oke. 5 garisan balok. Kita garisan dikira dari bawah, dan not boleh ditulis di atas garisan atau di ruangan. Not boleh ditulis di atas garisan. Oke. Ini not di atas garisan. Not di atas garisan. Oke, kalau not pada ruangan, saya buat lagi garisan. Lima juga, 1, 2, 3, 4, 5. Oke. Ini not pada ruangan. Ini contohlah not yang bulat saja. Sebenarnya not itu ada berbagai rupa, nanti kita akan belajar. Oke, ini not di ruangan. Di ruangan. Ini di atas garisan, di atas line. Oke. Not ini pada pelajaran yang lepas kita tahu not itu dinamakan dengan huruf abjad A sampai G. Tetapi kalau kita tulis begini, kita tidak tahu mana satu A, mana satu G. Jadi untuk menentukan supaya not itu bermakna, ada namanya dalam huruf abjad, perlu ada tanda di hadapan sini. Di hadapan balok itu mesti ditulis clef. Ya, clef. KLEF. Clef. Clef. Dalam bahasa Inggris pun sama juga, ejaan dia berbeza, CLEF. Bahasa Inggris, ini bahasa Melayu. Clef. Ya, clef. Dalam musik ada 2 clef, yaitu clef treble dan clef bass. Jadi pertama kita belajar clef treble. Clef treble juga
dinamakan dengan klep G. Sama, klep treble atau klep G. Klep treble atau klep G namanya. Macam mana rupa klep treble atau klep G? Dia bermula dari garisan kedua ini, naik, menyentuh garis ketiga, turun, sentuh garis satu, kemudian naik balik, keluar garisan balok, turun ke bawah. Ya, dia bermula dari sini, garis kedua. Garis kedua ini garisan G. Semua not kalau kita jumpa terletak di garisan yang kedua dari bawah ini, semua adalah not G. Semua adalah not G. Sebab itu klep treble ini dipanggil klep G. Sebab dia bermula dari sini. Bermula dari garis kedua ini. Cara menulisnya dari sini. Sentuh garis ketiga, turun balik, sentuh garis satu, naik sampai di luar, garis lurus turun ke bawah. Kalau mau buat bulat pun boleh. Inilah klep G. Memang huruf G sebenarnya, asalnya huruf G. Dan menulisnya pun dari garis G ini, garis kedua. Oke. Jadi itu yang mesti murid-murid tahu pada kali ini, yaitu klep G. Nah, jadi bila klep G, bila ini klep G, ini garis kedua ini, semua not yang terletak di garis kedua dari bawah adalah G. Ini adalah G. Nah, jadi kalau ini G, apa di sini? Sebelum G ialah huruf F. Nah, kalau saya buat lagi di sini. Saya buat klep G ya, saya ulang lagi. Dari sini kita menulis klep G dari garis kedua. Naik, sentuh sini. Turun, sentuh di sini. Naik, keluar. Ini klep G. Baik, kalau di garis kedua G, di bawah G itu ialah F. Maksudnya di sini, di ruangan itu ialah F. Baik, kalau di sini F, garis sebelum huruf F, huruf apa? Sebelum huruf F ialah huruf I. Oke. Yang ini G. Kita belajar hari itu not diwakili huruf E sampai G. Lepas G dia ulang balik E. Jadi lepas G ni, atas daripada G ialah E. Sini E. Maksudnya di garis itu G, atas G ialah E. Nah, selepas huruf E, dalam susunan huruf abjad itu ialah B. Ni, garis tengah yang ketiga ini, garis ketiga dari bawah ini, B. Selepas huruf B, huruf apa? Di sini nih. Huruf C. Ini C di sini. Selepas huruf C, huruf apa? Huruf D. Berarti yang di sini, di garis yang keempat ialah D. Ini ialah D. Selepas huruf D ialah huruf I. Ini, di ruangan yang atas sekali. Ini, I. Selepas huruf I, dalam abjad itu ialah huruf F. Di sini, F. Lengkap. Siap. Oke. Inilah yang perlu kamu tahu pada malam ini. Balok 5 garisan, 1, 2, 3, 4, 5. Garisan dikira dari bawah.
Kemudian perkara kedua yang kamu tahu, not boleh ditulis di atas garisan seperti ini, di atas garisan, bukan betul-betul di atas garisan. Di atas garisannya maksudnya kena garisan. Nah, bukan di atas garisan maksudnya ini garisan dia di atas ini, tidak ya. Di atas garisan berarti dia kena di garisan, menyentuh garisan. Nah, ini di ruangan, dia tak sentuh garisan, tidak kena garisan not itu. Di ruangan, ini di garisan. Jadi ada 5 not di garisan, sebab di garisan ada 5. Jadi not yang boleh ditulis di atas garisan ada 5, yaitu not E, G, B, D, F. Jadi bila kita membaca not, main music ke apa, bila jumpa not di garisan bawah sekali, itu ialah not E. Not di atas garisan kedua ialah not G. Ini garisan ketiga ialah untuk tempat menulis not B. Garisan keempat untuk menulis not D. Garisan kelima untuk menulis not F. Tapi kita jumpa sini F, di bawah pun ada F. Nah, di sini F atas. Maksudnya F ini ialah ini, yang di bawah. F atas, F yang kedua di sini. Sebab ini F, ini pun F. Ini F1, ini F2 lah, yang di atas. Ada tanda di situ. Kalau ada tanda maksudnya not yang oktaf kedua. Manakala not di ruangan ialah F bawah, E di sini. Ruangan ini adalah untuk menulis not E. Ruangan ketiga dari bawah untuk menulis not C. Ruangan atas sekali untuk menulis huruf I. Nah, di sini kita jumpa lagi I. Sini pun ada I. Berarti ini adalah I atas. Ada tanda. Kalau saya ambil ini, ya, tadi F bawah, ini F atas. Oke. Berarti yang I ini, I atas ini, yang ini. Oke. Nah, kalau dia ini bermula daripada F, ya. F, G, A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E. Nah, ini I atas, yang di sini. Sebab dia bermula dengan I. Kalau ikut ada not yang di sini, ya. Okay. Ini not, ini clef G atau clef treble. Okey. Kedua, cikgu akan ajar clef bass. Sebab ada 2 jenis clef. Ini untuk pengetahuan teori, ya. Clef kedua ialah clef bass. Bass, BS, bass. Treble lawannya bass. Bass ini kalau kita dengar gitar bass tu dia dum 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 dum, bunyinya besar. Kalau treble ni bunyinya seperti tinggi sikit, ya, bunyinya, ya, treble dengan bass. Clef bass atau clef tadi G, clef bass ini ialah clef F. Ya, dalam musik ada 2 jenis clef, clef bass dan clef F. Tadi saya ajar clef bass, sekarang clef F. Ini bentuk clef treble, ya, yang tadi. Sekarang bukan dia lagi. Sekarang kita tadi sudah belajar clef F, clef G, sekarang clef F. Baluk sama. Baluk yang sama 5 garisan.
Okey. Sama juga, boleh ditulis, not boleh ditulis di atas garisan dan di ruangan. Kalau klep G tadi sama juga, not boleh ditulis di garisan dan di ruangan, sama. Cuma ada baik-baik kedudukannya. Klep F bentuk dia macam ni. Kalau klep F tadi, kalau klep G kita menulis dari klep itu dari garis kedua dari bawah. Kalau klep F kita tulis dari garis keempat sini dan turun ke bawah. Ini klep F. Kenapa dia klep F? Sebab dia mula dari sini. Kalau dia bermula dari sini, F, berarti garisan yang keempat ini untuk klep bass atau klep F, garisan keempat ini ialah untuk not F. Ada tanda titik ya. Klep F ni dia tanda titik 2 begitu. Dia apit garisan yang keempat ni. Berarti garisan yang keempat ini ialah F. Jadi kalau tadi di sini D, klep treble di sini D. Sini sudah jadi F. F itu turun. F dari sini sudah turun ke sini. Nampak? Dan di sini bukan lagi B. Ini klep treble tadi. Kalau di sini F, di bawah F ialah E. Di bawah E ialah D. Sini bukan lagi B tetapi D. Bila di sini D, ini D, sini ialah E. Sebelum D ialah C, di sini ialah C. Sebelum huruf C ialah huruf B. Jadi di sini sudah jadi B. Kalau ini B, di sini ruangan sini ialah A. Dan di garisan ini sebelum huruf A ialah G. Dan bila di sini F, selepas F ialah G. Selepas G ialah A. Berarti not yang atas sekali pada klep bass ialah A. Pada klep F berubah tempat not itu. Kalau G di sini, dia turun di sini. Tadi pada klep treble B di sini. Sekarang B sudah turun di garis kedua. Begitu juga dengan D. Pada klep treble dia di sini. Pada klep F dia turun di garis yang bawah lagi. Begitu ya. Nah, ini not pada garisan, pada klep bass atau klep F. Nah, sama juga di sini. Ini kita nak tulis klep bass, mula dari garis keempat dari bawah, kemudian naik ke atas, kemudian turun. Nah, ini kali dia sentuh sini. Dan ada 2 titik di sini. Di garis F. Ini kita panggil garis F. Ini garis F. Garis keempat ini. Semua not di garis keempat dari bawah ialah untuk menulis not F. F atau F sharp. Kalau pada not sharp lah. Nah, begitu juga cara dia. Bila di sini garis keempat ini ialah F, garis keempat ialah F, selepas F ialah G. Berarti di sini ialah G. Kalau sini E tadi, dia sudah jadi G di sini. Sebab di sini F. Garis 4 ialah garis F ya. Sini ialah G. Kalau sini G, ini G, ini F. Sebelum huruf F, ini garis F. Sebelum F ialah E. Berarti ini ialah E. E.
Kalau di sini I, sini D, dan sini ialah C. Kalau sini C, sini B, sini ialah E. Ya, inilah not pada clef bass atau clef F. Ini clef dia nih. Bentuknya ini ialah bentuk huruf F ya. F kalau kita tulis begitu kan. F. Tadi kalau tapi dia modified garisannya menjadi ini. Sebenarnya dia huruf F. Tadi G. Tadi kenapa tuh G begini? Nah, kan kalau kita tulis huruf G kan macam ini. G. Ini. Yang ini sini. Yang ini adalah F sebenarnya. Yang ini adalah sebenarnya adalah huruf G. G, ini F. Ini F, yang tadi adalah G. Treble. Bass, treble. Clef F, clef G. Ini bentuknya. Apa lagi? Oke, itu saja mengenai clef balok, clef treble, clef bass, clef treble atau clef G, clef bass atau clef F. Tadi saya sudah ajar not pada pada clef G, pada garisan, pada ruangan. Kemudian ini clef not pada clef F atau clef bass di atas garisan dan di ruangan. Jadi harap murid-murid semua dapat tahu mengenai teori ini. Kita sambung teori seterusnya pada pelajaran yang akan datang. Sekian, assalamualaikum.